llawn gwrchiadau mawr i Eric Salisbury ar ennill fudal ryddiaeth eleni. Diolch. Ni'n nabod Eric y bardd. Sut profiad oedd troi at fyd y nofel felly? Profiad eitha braf i fod yn honest. Dwi'n mwynhau ysgrifennu cerddi, wrth gwrs. Mae cerddi'n bethau sy'n cael ei ysgrifennu yn profiad un, mae'n cyfnod byr iawn. Felly, yr her fwyaf gyda y nofel hon oedd cadw i fynd. Oherwydd bod o'n dipyn o farathon mewn cymharethiau a rhywbeth o sprint wrth greu cerdd. Felly, yr her fwyaf oedd tra mod i'n gwybod be oedd y stori'n mynd i fod, ond i'n gwybod be o'n i'n mynd i sgwennu. Mynd yn ôl i'r seth o flaen y cyfrifiadur a mynd ati i sgrifennu. Mae o'n just yn broses, gallu bod yn eitha llyfurus, ond mae'n braf iawn wedi'n teimlo bod y stori yn datblygu o bennod i bennod. A mae'r stori wedi'i lleoli yn Aberystwyth. Beth yw hyd y dref yna? Beth sy'n dylanwadu arnoch chi am y dref honno? Wel, dwi wedi bod yn byw yn Aberystwyth nawr ers lot fawr o amser, dwi'n gallu cofio faint, ond ddys i'n anfyfyriwr, a dwi wedi dechrau magu teulu yna nawr hefyd, a dwi'n cael swydd fel dylithydd yna hefyd, felly fe wedyn ni am Aberystwyth yw bod yna fwy nag un Aberystwyth. Mi o'n Aberystwyth pan o'n i yn y coleg, mae'r Aberystwyth yna'n dal i fod i'r myfyrwyr sy'n yna heddiw, ond mae yna Aberystwyth i bobl yn ei hugeiniau, mae yna Aberystwyth i deuluoedd ifanc hefyd ac ymlaen, felly mae yna gymaint o wahanol fathau Aberystwyth. Ie, dwi'n teimlo bod fi wedi dod i nabod dre dros y 10 mlynedd a mwy dwytho yma. Oedd y beirniad ni'n disgrifio hi fel nofel detectif, nofel ddirgel. Byddech chi'n cytuno sut byddech chi'n ei disgrifio hi? Ie, mae'n debyg bod yna elfen fel yna. Dwi'n teimlo bod hwnna'n dod o'r gwaith dwi'n neud o ddydd i ddydd i'r adeg heleth, cos dwi'n neud dipyn o gwaith ymchwil i mewn i farddoniaeth roes ar canol yn bell. A mae hwnna'n aml iawn yn gallu bod fel gwaith detectif, oherwydd dwi'n chi'n trio ail greu rhywbeth sydd wedi bod yn y gorffennol pell yn ôl yn yr achos yma, ond dych chi'n trio rhoi darnau o dystiolaeth at ei gilydd er mwyn ailgreu rhywbeth. Felly, yr un math o beth sy'n digwydd yn hyn, mae yna rhywbeth wedi digwydd yn y gorffennol. Mae prif gymeriad a gamfellid arall yn mynd ati wedyn i drio dod o hyd i'r gwir am beth yn union digwyddodd. A beth allwn ni ddisgwyl nesaf, farddoniaeth neu rhyddiaeth? Fydd y farddoniaeth yna trwy'r amser, dwi'n siŵr. Mae gennau digonedd o gennau. Mae cerddi Seren Estel oedd yn y pafiliwn neithiwr. Dwi'n edrych ymlaen i roi hyn ar fy ngwefan i Eurydas Cymru. Felly fydd mwy o gerddi yn cael ei rhoi. Mae gennau dipyn o backlog i fod yn onest o gerddi i roi fyny ar y wefan. Ond mae gennau hefyd gryn dipyn o syniadau am nofelau eraill o hoffwn i fod yn sgwennu hefyd. Felly gwrbeithio fydd ennill hwn yn gallu arwain at bethau eraill.